Wahai sahabat ditolan saudara, Assalamualaikum katolan sahabat ajokanlah wakito ke mengaji hakikat. Ya wajah tubuh lanya tu sakabi jangan disangko dua alamat. Disangko dua to sase orang menang semuanya alim ulama banyak nak kira mada janganlah kita kabacan do bodoh mumbang jo kalapo manona mudo ko anak jo bapa manona tuo ko tak ada anak bapa tiado zajo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampeknya tonyo ko indah tarang di hati kita jalan sama kabatan barimbo Naka mungkin biawa kamalawan buayo naka mungkin tumbuhan dua di kepala kudo tak mungkin babi kawarna rusuh ada pun raso dengan pareso ada pun raso dengan pareso ada pulaso dengan maraso iba apa bana lilin jo api ba apa pulo cincin jo jari bagara cincin kerana di jari bagara tubuh ada sifat mahani ko iyo mati sabalu mati ko iyo ujud amanan sabananyo diri ai tentukan jalan akan dilalui tentukan gunung ke kita daki ai jaleh kana rumah akan diuni tentukan lurahan akan dituruni bala kuli tari laisi supaya nak dapat bijo nak kawi Allah lah duduk di atas kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah mati tampaknya itu di sebelah kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri bapa Raja Muhammad tak menaruh habis aku kalah Muhammad di paparangan tadi nagari Makkah lah dimakan api ko mana Muhammad anggota suci suci anggota sama sekali masuk sarugo kampung rami obari itu lanan jadi di dunia lanya ini
Ramadan naik kulih mahiyah Illa Allah selamat lai nyawa para pulang ka Allah selamat ladenyo tubuh Allah kita hari ni mo odana dia nabi kita suasarugo ojana bagi tuala pengajian di dalam ku Buangan dari kami aduh dari panah ajut pancing kalaba aku jode ini kini kasih dengan lapangan dia Dikano la pengajian la delay penting la padu kita penting kaliman nur bidang agamo la da Islam dan lai agamo kita sunan kota gado banah la di dalamnya nilai wahai la saudara ora pejo penuh di sambuan kajinya nyawa la jo tubuh aku dah kelas kau jauh ibarat main nanti tengah lapar. Delai bola lenanya to delai masuk de kepala. Jangan larinya hati tapi nonton lari mamanda. Hidup di pakai mati di tompang. Delai mati lari tompang delai bola di tompang. Jangan lari nyawa. Nalai bajalan gamal ini para manakah menjadi sandi lagi sore lai sajadah delai ayat terajalli delai malam sawahu malaki malapakati dengan minerohi wana papa lainnya pihi iyo dengan
Nilai sama ladanya Tuhan menjadi dekat insan Apakah jadi alai karagi bediya Bana monon apa masuk di sana Sama tu air oleh nak kenang kontaran ahai Puluh hari delai lebah nada sama tu Kemudian itu malaikat latibo menjadi kanut bahadan lai Allah kahanamu Adaki Allah kahadanan lai Dara sama tu Ampi puluh hari sama tu di Allah Allah dibuai akan menjadi mudaga Ampi bulannya dengan bilangan dela sudah Sampai bulannya apabila delapan Sarati 20 lai kau kan no sungguh di masuk itu dengan lai Tuhan menyuruh Menyuruh malaikat menjapui arwah menjapui nyawa untuk tubuh di alam zahra dalam nyawa tataruh Muhammad salam kasapiyo di masa itulah dalai Tuhan menyuruh malaikat dalai menjapui arwah menjapui nyawa untuk tubuh di alam zahra dalai nyawa tataruh Nur Muhammad kasapiyo di masa itulah ada malaikat embuskan nyawa ke dalam badan sama sodi kandungan abe bola bagara ambala dan kena bagara delai balambe lambe talingo mandangan Lalai badake-dake delai talingo mandangan Lalai badake-dake oh delai tangan kamu lo Lalai kaki balipe ya katakan dirahim laba itulah tampe keadaan ini hendaklah kaji oh sama tubuh laban moja semahani Oh sama sonyonya oh bernama rohani Lalai kaduonyo itu apabila sampai ya lada insan sejati ibari berakal bana pasudi Lalai untuk akan nimbang Lalai zahir batini andalai apabila nyo anak Lalai kan no bilangan andalai kan no bilangan Sambilan nyo bulan ya anak lahir dari kandungan Lalai awal lahir Lalai baru babadan sonyola dari perasaan Lalai dari nana angin oh datang kedinginan Lalai karena dinginyo delai tangis latibo ya Anak menangis lada itu sabarnya karena menangis lada janji lalu janji ke Tuhan yang asuh ayo Allah oh Allah ai lupa nalada janji Oh dekat Tuhan lada yang asuh lekaran non lalu Oh delai dayo lada nyo setan lekaran non Layo setan delai musuh Layan kontan lejaran lejari lakalupo nalade balam lejarang della musuh kalupo lade lawan della musuh jolawa Oh delai musuh lada nyo lawan eba itu le pasaran Delai ayah lada nyo bunuh ladi lupo karena jangan Lagian kita Lada sama tu le bayangan dahulu Lai nyo suci lada taat Lai nyo yazan lada kumwa
Alainya walai datang kemudian lada karano manuru lada karano manuru dalai dayo lada nyosetan dalai ibu bapaknya dalai kurang lada asuhan dalai kurang didikan lada kamu nana Islam lada itu nana bapaknya lada mangko onyoku mulai sampai lai durhaku ke Tuhan tidak apa Tuhan nilai sampai lada mana jadi iyo sampai lada menjadi olah sikap pira yang aku mau dalai sama analah di siang dalai rimbunan ditutup lada iso ala pengajian dan sakian kami puas sakian nanda ulu dari kami nan badu dari panah Alai Arjuna nana mulu para tamulah dari topan lada singgala dari topan singgala Allah bilangan lada kadu dalai yurang nana balawan Allah disuruh yo bakonco balawan dalai pada bakonco are pulo lada imi lada hiburan lai samalam lada nyonai ko indah ba alai ba indah dalai jadi apa iyo indah laba aba dalai indah apa dalai namun lada sumangan dalai tabudur jua memang lasari pupur sen tabudur di malam nangko demi untuk lada hiburan panjago jago matu lada matu lada mangantu supayo lada jago nilai wahai sahabat wahai sahabat iyo ditolan ala sudaro dari soal iyo de pengajian sekian iyo kami baca memang sekian yo malah dulu dari kami iyo nan badu sebagai iyo lah disambungan cerita dari rekan kita dena nilang yo nela tantu kini yo akan yo lari monyo matilah tatulah dan nyobanan deh kini di mana nela kuburnya denala kale yo dena jantan lah tantu pulo nanti no tino kini babana lai karanca abana iyo ela kasiro iyo lai kasana sana iyo jo sudaro maalum iyo denyo hari iyo barembang malam juo ela barembang la denyo malam dena yo hari yo derasonyo bagi cawela nyo buronan dena laila di dalam rimbo mungkin alayo de malinte manci nani yo ela di rugo apone lagi nerekan kita lai iyo juolah dena tibo iyo ya itu desa iful tuanku malin yo de galanyo memang orang nandena arif lagi yo dena bijak asano apalagi samanja tinggayo la di surau lah jadi buya salamu puaso jadi imam ladenyo besa di pasagal lombang adalah dio sebagai ionde orang tua kapai tampe yo de batanyo katampe iyo baburito kamano kita yo kapainya emang jadi suluh halanyo benda adenande urang di sano nangko ayo menjadi tampillah ibadah iyo baliau ko kito di salo iyo wede bali ya bamunajat kepada Tuhan yang ngasuh sebagai nani yo kayu gadang mungkin di tengah denyo foto ane nanda hanyo tapi nande basanda daun balin duangkan denyo pulo ane nan kalau ure baling ka tampe bagantuan de ummenyo asa galo orang apa sayo de galombang sabanai yo wede lahanya tu tapi sayang
hiyo ende sakit masih yo denanai jomblo ju masih ada nalai surang diri yo bakaton derekan kita mungkin de karano de nyo belum setahun de jagoangnyo ende nalai kalau lah diaga malam de nyo nangko kita doa lah dekan mana Tuhan yo ai la kuasa mudah de balik yo mai capek juo dan dapet jodoh iyo dengan begitu doa iyo dari tukang lacuri itu biarlah denan gadih walaupun denan deh jando biarlah niyo jando asal gak banyak laki tihinyo karena iyo di pasal dekat lombang sabana banyak nan jando apalagi iyo nan jando peranto Malaysia yo namonyo denan iyo laju hiji denan lai ayah do di sano bianan niyo jando asa banyak Hindu ajarinyo sabanya lah de belia ada nanyo akan de ayamnyo ada bak cincin lah de nyoame de nambah sikalang kasamonyo batang lah de karang bianan denan lawe di rumahnya sebagai pamenan lanyo meja iyo akan yo de bininyo kondengan kini di pasal kalombang hanyo banyak iyo deh laku saro Adenan maalum yo laku saro di samping surau yo kasamonyo ba itu ne banana kadi sabui ba itu ne bana jikalau dibaco kalau lai pandai memelihara iyo indahkan siyo dengan itu nel jangan lah dari kami nana badu kini baalan karang calan lai baalan kasiro ba iyo lai kasanang kasaju di dalam dado baru gumlai nyowari lai barimbang lama juo lai kini lah bahiburan biya hiburan dengan baru de atau dan lamo penyanyi jantan walau penyanyi tino oh biya nenan nostalgia nenan leda ala apo ayo irama lainyo dengan dudang sapata jodoh Allah supaya nela si pula dan senang lah ke hatinya karena tuanku saya pula nanjo dan dud la salironyo adilai pasang dalam mati lai pasaju ala dalam dado lain akan nilainya bari di mungko iyo basamo lai kenamu ala nilai yang telah dekan tidur karena kita jarang basuh jarang bertemu di tampik nangko di pasar iyo nyosurau akan niko iyo ladio di surau Al-Kausar pada malam nangko dan dalam iyo la bagura maula kajinan lamo di bulan Ramadan bulan puasa arena ku sayang padamu arena aku cintrong padamu aku sangat rindu pada dirimu selama aku tiada bertemu rena aku sayang padamu rena padamu namamu terlukis indah bagai intan mutiara memancarkan cahaya asmara hanya satu dalam hati cinta
dunia. Arena ku seleu padamu, arena ku tentrong padamu. Aku sangat rindu pada dirimu, telah lama aku tiada bertemu. Arena ku seleu padamu, arena ku eu padamu. Al-irama nyodangku itulah dia. Ajo dangdut nalamu la dikira kulo. Inilah baitullah. Ka eloknya Kau boleh lahir kabatu kuala adalah boleh nanti la tambah jua. itu ku ajo tambah paragihan lepirai sajo. Biar jo irama mintang atau jola kunan lamu. Pasan tangan dalam mati pasajo di dalam dado. Kini oleh halak di bari nilai kandala de salero. Kalau lagi sakit lagi di bari lain juo. Di pasan nang dalam mati. Pasajo di dalam dado. Nilai karanulanya kita lah jarang-jarang lah kamancubo. Nilai baru lah kali kini lah dapat kita lah batamu muko. Jo irama lah padang pasir. Sayangan tuo. Di bari mana sekarang nangko. Irama lamu irama sero. Dawi sepunyo karajo lah kami badu lah pandai puno. Lah pandai bana sarupo de inyo. Allah tapi aku lah jogel lah kapalo. Sadarlah wahai manusia, hidup ini tidak akan lama. Janganlah kau merasa bangga selagi kau masih berada. Ingat itu semua akan sirna. Ingat itu semua akan sirna. Hindari sifat aku dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hidup sederhana itu yang dicari. Dekatkan diri pada ilahi Agar hidupmu selalu diridhoi. agar hidupmu pula capek lah babini. Wahai manusia, hidup ini tidak akan lama. Janganlah kau merasa bangga selagi kau masih berada. Ingat itu semua akan sirna. Ingat itu semua akan sirna. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hindari sifat aku dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hidup sederhana itu yang dicari. Dekatkan diri pada ilahi agar hidupmu selalu diridhoi. Agar hidupmu selalu diberkahi. Rakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Begitulah nasib orang tiadalah yang tahu. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang tahu. Rakit-rakit ke hulu, Berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Al bulan bintang di langit sungguh tinggi sekali. Sungguh tinggi
sekali. Lautan luar terbentang, sungguh indah hati pandang. Sungguh indah dipandang. Kira-kira ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Begitulah nasib orang, tiadalah yang tahu. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang tahu. Rakit-rakit ke hulu, Berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. kalau mau hidup senang, janganlah bermalasan. Janganlah bermalasan. Semangatlah berjuang, itu yang jadi harapan. Itu yang jadi Harapan masa depan pastilah akan datang, asalkan kita mau berjuang dengan teguh, berjuang dalam pengorbanan.